Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 28, versikulo 21. Saan ang naimbag ti panangidumduma, ngam agbasol dagiti daddo mga okom, nga umawat, uray kabasitan apasuksok. Papagayam, intay denggen ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Masapol nga amin nga umay agpapirma iti anyaman a dokumento. Singiram amin ida. Kami da iti peke a resibo. Diyay na surat lang iti kopon ban. When attorney? No makitam nga damabalin na. Singiram iti nangina. Nawan pagbayad na, pagawid mo. Matungpal, attorney. Laglagi pam amin abilin ko. Awan ti makolektata kwarta, no saan ngagbayad amin asumrak dito'y opisina. Matungpal amin abilin nyo, attorney. Umapal sama ti tinapudaw at tiyan ko day Alino. Inaprusan na kit din. Anya? Inaprusan na ti tiyan mo kunam? Wan manang. Kasla kinammet na pa'y. Nakapila kami iti paradaan ti Chip. Idi kwan, ada nagiduron iti likod. Ginamatan namatan ti tiyan ko. Naglukon? Umapal lakit iti makitkita na atyan mo. Tanagnisit mo't ngamin day aloko. Nagsorry mat kit di. Tainduron da ka no. Ada ngamin iti masikigat. Adda malagip ko. Tapno adda pagbayad mo iti pagadalan. Ha? Anya day jay manang? Adda amok a sekretarya ti abogado. Idarunta da Alino. No agmulta, addan pagbayad mo. Oh, nakaumay ka mat diti opisina? Adda ka di masapul mo? O may kalaparamanan iti suman nga inaramid ko. Naimas da ito'y. Oh, wow! Nabayag adyak nakaraman iti suman kat. Alaamon, taramanan nyo kani attorney. Naimas ti pan nakaluto na dayta. Sapay, padak ang narawot iti suman ni attorney sika. Ay, gayam. Adaman idarum ko, tapno mamulta. Idarom? Masapul ayuman mo pa'y nga umuna iti barangay yo, ah? Saanan? Kigtutan tayo laang mat. Ibaga tayo ano agbayad. Saanan ang matuloy ti darom? Pagparangan tayo nga amicable settlement? Wan no agbayad da, paggugudwaan tayo kada attorney ti ibayad da. O sige, ibagata kan ni attorney inton sumangpat. Angam, may mayat salat na, nusurutan tayo ti umno a proseso. Attorney, imbag dada kayon. Kuna ngamin to'y gayem ko nga idarom na ti kaaroba mi. Kigtutan tayo kano ida, tapno mamultada. Adda ka di kwarta da ita, amay darom. Adamot mabalin na nga ilako, attorney. Adanwang kan baka na. Adapay kalding na. Bayad. Dandanin ti kasangay ko. Kayat ko ti agparti iti kalding. Mabalin mo't nga uray kalding tinaduma pagbayad da, attorney. Sige, yaramidak iti sumon da yat tao. Umayag pakita dito'y. Kegtutan tayo lang ida. Wan, attorney, sigurado amayat da iti areglo. Tamabutang dagijay asumango iti korte. Di da amo tar aramiden da. Di da amo ti umno a proseso. Dagita tinalaka kegtutan. Dagiti awan na muna. Anya da ito'y papel nga inyawat da kanyak. Diyak mo't maawatan tinakasurat ta English mo't nga main. Kita mantatang? Ha? Apay da ito'y? May samat asumon.
Indarumnak ti karo ba? Ha? Anya ti inaramid mo akalukwan. Tapay nga indarumda ka. Ay, salbag ka. Awan tatang. Idiadda kami yu paradaan. Nakapila da. Kahit anya ti inaramid mo. Binastos mo? Saan? Nakatakdara kiti asidagda. Adda nang idoron kanyak. Isoan ay gamak ti tiyan ti karo ba tayo a babae? Ay, jay ka di managbadbado iti saan nga agsabat ti blusa kan pantalon na tinagdaraw. Uwan tatang. Ngam saan kumat nga ingagara ti kasdian na pasamak? Imbag, ta nagsabat ta dito'y dalan, si Kabastos. Manang, saan kumat nga ingagara nga igaman ti tiyan ti kapsat mo? No di mo kaya't nga ipan ko iti korte ti kasom. Agbayad ka tapno malpasan. Marwam kay ti kastangaramid mo. Nga manang, saan kumat nga rod nga ingagara? Amupay? Marwam kayo lakit di ababastos sa tattao? Umapal ka kadi, gaputan nangisit ka? Saan manang? Di da kumamit idarum Taasaan kumat talaga nga ingagara? Ngam na igamam ti tiyan ti kabsat ko. Awan pa'y nakaigam iti tiyan na, no di si kalaeng. Bastos ka ngamin. Manang, saan ka bastos? Amo ti apo. Na, tairaman mo pa iti Diyos, iti aramid mo? Tatang, in ka man makisao iti abogado anang aramid iti sumon. Ay, paggastuan ti inaramid mo. Pangalaan nga iti pagbayad iti abogado no maikaso na ita. Saan kumat nga rod nga ingagara, tatang? Ay, mabalin nga tangay bagam iti abogadaw. Asaan mo nga inggagara? Agpalawagak tatang. Bareng nasingpot ti abogado. Sinalbag kitday. Ang mga nuga po ta nakakita ka iti bukset. Ingkakat inarikap. Saan, tatang? Agsapataak. Pexman, saan ko nga ingagara? Ay, kasanon itaday ta? Numanungay ti bagada bayadam. Apay nga pagbayadan dak, kat saan kumat nga rod nga ingagara? Sigurado ka kadi pagbayadan da ni Lino, manang? Masigurado nga awan pagbayad da iti abogado, no kanayon ti hearing. No ibaga tayo nga areglo, agbayad da, tapno awanan ti kaso. Kasano, no awan pagbayad da? Adamat dagiti dingon da mabalinda nga ilako. Adang agpay so pastor ni Lino abaka kan kalding. Adapay no ang da. Adun day jay no malako da. Piman Alino, malako adi na oras ti baka na. Kat no malako, ited da kadata. Ited tamot iti abogado ti daduma. Mayat tinapanunot mo, manang. Kasapulan ti sirib. Tapno mairemedyo ti pagsayaatan ti buksit. Naggapgapwam. Di ka kadi madanagan iti nang idarumandakan ka. Madanagan tatang. Iso anapan ko kinasaw ti gayem ko nga anak ti abogado ti Pao. Kahit anya ti kunana. Mangsapulak kano iti ebidensya, asaan ko nga inggagara ti napasamak. Kahit anda nga rod am-amaw nakakita iti napasamak iday. Adamat kit diya tatang, ti may sa agayem ko. Padasak tumat akasao, tapno agsaksi iti napasamak. Di ka pilitan ang mga alaka iti abogadaw. Tulungan na kano ti abogado nga amatigayem ko, tatang. Jakmat kaya ti agbayad kadaman ang mila. Awan mat ti basol ko. Kano ti panagsasango da mila kantin darumda? Inton malaman, attorney. Dasayat. Kasaritak tinaidarom ngagbayad langan. Tapno agparang nga amicable settlement ti amin. Dinalpas ti kaso. Adda manen kwarta tayo no kasta, attorney. Agbayad da lakit di. Tadida kayat ti mataktak. Mabutang dapay no maabak da iti kaso. Tamay balod. Wana, attorney.
pangbiitan ti amicable settlement. Ngam ti maikaso. Makigtot lakit di, tawan mo ti muna ako nayo. Naimbag abigat yaw, atornay. Kaya't ko ang makisaw kada kayaw. Anak ko ngamin ni Lino nga indarom da. Si kagayam ti akin putot iti naidarom. Di na kanumating gagara. Tada nang iduron kan kwa na, atornay. No maikaso da ito'y mabayag. Agbayad ka pa'y iti abogado kada hearing. Isong agbayad kayo langan tapno malpasan. Aregluan tayon. No ka di agbayad kami. Awanan ti kasaw, atornay. Una, tagbayad kayo ka nga ron. Pagsaritaan may pa iti anak ko, atornay. Ada ngamin napanan na. May mayat matlaang no aregluan tayon tapno mabit. Nakasaritak ti abogadaw. Kat may mayat ka no arigluan tapno mabiait. Ay saan tatang? Agbayad akit din kat saan kumat nga inarikap? Anya nga ron ti aramidam. Nakitak di may sa agayam ko. In video na matgayam tinapasamak. Takayat na kano nga i-reels. Kahit nakitam ka day no asino tinangiduron kan ka. Uwan tatang, isumat laeng. Isu akayat nakmet at tulungan tapno sa anak ang maidarom. Makatulong nga taday takon kunam a video. Dakkel ti maitulong na tatang. Dakkel ti ebidensyak asaan ko nga inggagara tinapasamak. Imbag, tanagsabat tamanan dito'y dalan. Nalakom ka din ti baka mapagbayad mo iti kinabastos mo? Apay ko maabayadak ti saan kumat ang nagbasulan manang. Adda ebidensyak asaan ko abinastos ti kabsat mo. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Adda nang i-video iti napasamak. Uray in kaagdarom iti kangatuan a korte. Soroten ka. Makita no asino ti maibabain. Sino ti nang i-video? Diyay matlaang gayam ko anang iduron kanyak. Iso ti nang i-video. Amangan no sa bali mo ti in-video na? Naglawag nga induron nak. Iso anakamet kumat ti tiyan ti kabsat mo. I-forward ko kan ka ti video. Tapno makitam ti usto anapasamak. Kasanungatan, adamat gayang video nga iggamdalino. Anya a video dayta? Nakita, kanadnadlaw nga induron da ni Lino. Iso na iggaman na ti tiyan ti kabsat ko. Kasano ita daytan? Awan nga rudan tinamnamaan tayo nga ibayad da kas pang-areglo. Dayta nga rud kat. Tinasayaat, damagan taman kan ni atorni no kasano? Sige, damagan ta no addanam na maamangabak ka iti kaso. Ay, sayang. Pagbayadan tayo kumakot day di alino. Kunak no awan ti amuna. Ay, saan tayo matgayam ang makigtot? Naimbag ta na sabat ka. Apay a pagbaybayadan nak. Kat amumot asaan ko nga inggagara. Inggagara mat. Imposible adi mo nakita ti video nga in-forward ko kinimanang mo. Ipakitak dayjay iti abogadok. Anya nga itati makunam. Idarum nak kadipay. Diyak amo kanimanang ko. No ituloy yo ti darum. Ado ti mang panaknak amang saksi iti amin. Sika, adda ka di mat saksim? Ada alaan ni manang ko ngagsaksi. Mabalin nga adda maala na asaksi. Ngam saan nga umno ti ibagada dagijay. Asino kumamat ti alam masaksim? Amin dagiti adda iti aglawlaw anaala iti video. Isuda ti pudno asaksi. Tamakita ti rupa da ijay video. Kasano nga itan atong ni? Adto iti video nga in-forward ni Lino kanya.
Agsaksi ka no amin dagiti adda dita. Kun mangala kanumot iti abogado na. Nan, kita akman ti video. Oh, nagsaksi amin dagitoy adday ti video. Asino ba ti saksim? Asino nga iti alaak, attorney? Awan mat. No awan ti saksim, maabak tayo lakit di. Kunak man, numabali na kigtutan ako na tawan ang muda. Daitamo ti panagkunak, attorney. Ay, pumanaw kan ditoy! Tinaktak mo lang ti oras ko. No awan ti husto adarum mo. Saan kang umay dito'y opisinak? Agbayad ka iti panang distorbong kanyak! Anya nga iti ko na ti attorney, manang. Ada ka di matlang maalata kwarta ni Lino? Anya nga da maalat kat pinagbayad nakpay ni attorney iti panakataktak kano ti oras na. Ay, saan ko nga ulitan ta kasi nga inaramid ko? Nairobo aklakat nga rudon. Maditi naramid ta, manang. Gapulang iti kwarta. Naaramid ta ti kasjay. Ti dakas nga aramid, dakas mat ti pagbanagan na. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Naitampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ribotazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panangtarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno Ken Biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Efeso Kapitulo 6, versikulo 1 kan 2. Da kayo nga anak, agtulnog kayo kadagiti naganak kada kayo, taday ito iti maiparbang nga aramidan nyo. Dayawam da amam kan inam, kunati umuna abilin, napakuyugan iti kari. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biag. Uurak to pa'y na ito balay. Anya, manong? Anya di bagbagam? Uurak na ito balay, kunak. Malas kayo iti biyag ko. Apay man na nakasta ti bagbagam. Malas kayo nga ron iti panagbiag ko. Ay, si kakit di mat. Awan pa'y maitultulong mo diti balay. Na. Day talagin inom ti araramidam. Ita kasta ti ibagam. Ay, ipulong ka kadananang kantatang. Ingkay pulo nga. Puro kay amin malas. Kita umban na kay. Nagbiit nga imado dagiti manok at arakanta. Un nga raw bakit. Piyak lang dagito'y ide. Ang amita ay nagdadakkel kung naglulok magdan. Laukam iti fades dagiti ipakan mo. Tapno na biit na dumaka. Tatang! Ay, kas di mo't nanti bagbaga ni Manong. Napay manan. Anya man ti bagbaga na. Puuran na kano day ti balay. Malas tayo kanong amin iti biyag na. Anya? Ay, marurun manan Tasan mi nga inikan iti kwarta. Dumaw dawat nga benkat. Ngam awan maited mi akwarta kenkwana. Ay un gayam ding na. Ingkan tuman gayam alaan ti pensyon may. Apay ko mga min nga ikanyo iti kwarta ni Manong kat artet mat. Igatang nan tumat lang iti arak. Iso nga rod abi nagbagaan mi pay. Iso anak kaungat. Kanday jay, rimuar. Nakamamak mo tikas di nga ibagbaga na, nanang. Kasano ngay no paisun na. Pare, anya nga rod ti aramidon tayo dito pag-istambayan tayo. Ang nga tayo latan. Ay, awan nga rod kwartak nga igatang iti isyat tayo. Kunak man no dumawat ka kadananang kantatang mo. Marurudak. Awan kanot kwartada. Imposible nga awan. Kat no agpinpensyon da.
Nagimot nga ro dagi dya alakay kan bakit. Ay, aguray taa iti sabali a barkada. Tabarang adda kwartada. Sabay matitirik na no jak makasyat. Napudot ti ulok si ka. Ay naalakay, awan mo't laangan ni Baldo. Manon nga aldaw asana nagaw-awid. Ay kat, barang nagawid ay dyan ti pamilya na. Gata, kano ka na yun da nga agapay ti asawa na, gapo iti kinaartek na. Di nan sapay suportaran dagiti anak da kaniliya. Kasano ama suportaran na, kat dagiti matbisyo na ti paggasgastusan na. Hey. Bakit? Isunsamat dahi tamagmag na nga agdiwar-diwar. Ay, isungag paisaw. Ingkas abdaon, tama nga numatwang, kat maito pati ulo na. Sige. Ay, Baldaw! Ay nabartak ka manan. Ang bigyan mo, anak lang kaya. Inayadam ti magna. Ang mga numail padugmam ka. Mala, kumpat ka kanya ka. Kayat. Nay. Apay ngay durun na ka. Adaywan nak, nay. Eh, Adaywan nak. Dito yung matan semento tinagturugan ni Baldo, lakay. ang mga nuag sakit. Naglamis day ta simento. Ay, katibagkatan Kat no nagdagsan. Ay, duwata nga rod amang bagkat. Sige, di ta ka ulo. Ay. Tay jayak saka. Ang bilang ak iti talaw. May isa. Dua. Talo. Ay, nadagsan na, ay, ka ba? Atay, anay ko, anay. Apay nga ni batam. Ay, nakapsot nga rod ima ko namang bagkat. Ay, apan talatan day tinagturugan na. Tanay, saan tamot ang mabagkat? Sige. Ingka nga rod mangalan iti ap-apta. Ewan lakay. Kan mangala ka iti danom. Tabanyusan ta. Tapno mausawan na dagos. Asino day tinakaida dito semento? Ha? Ni Manong Baldo? Apa yung nagpromote ti rupa kan bagina? Ay, binanyusan mi kan ni tatag mo. Pinulbusak, tapno mausawan. Apay, nabartak manan anagawid? Ay, pirmi abartak na. Ay na, damdamagan ni bakit na itay, tanasabat ko. Di ka no itod na asustento kadakwada. Awan ka nun balon dagiti anak dama pa ni Jeskwilaan. Ay, kasi damot dagita nga ubeng. Saan ka numot nga minan nga agaw-awid ni Manong Baldo? Binaybayan nan samot tan ti pamilya na. Ay, bayam, tainton mausawan. Kasarita may kan ni tatak mau. Sige, di tana pa'y lang arod simento maturog. Total, adamot ap-ap na. Inak iluto day ti ginatang ko apang malaman tayo. Mawan, anak ko. Apay, saan pa'y anak ka rin ni Manong Muabal daw? Saan pa'y magtatang? Ririingak itay, inong tanak pa'y. Umuna tayo na amangan, tamasapa tayo amaturog. Makaamon tumatan ani Baldo inton agreeng. Wenanang, adumot kit di dayti si daan amabati kan kwa na Tatang, nanang, mangmangag ka di day jay? Anya day jay? Awan mo't mangag ka. Adag kikyak amanok di tarwar. Agsisinipit dan sa manan Yakar ko maninton bigat tay kawitan. Isukat ti mang sip-sipit ka dagiti upa. Adaman na nangag ko. Saan nga tanga? Nganya. Amangan no adamot mang tiltilew, nanang. Kat no nakakulong da. Kan adada brown ni kan blaki ijay ruwar. No adamang takaw ka dagiti manok. Taulan da Ni pa'y blaki matikunab. Kumagat day jay nga asaw. Lakay, awan mo tan ni Baldo dito'y nagturugan na. Narik na siguro anak kay day jay simento. Iso nga'y makar. Kahit imbakaran na nga'y. Madala ang ditaday ta. Intakat maturugan. Kano saan pa'y anangan? Ay, danag muna Mapantulat tamangan ije kusina. Intakat maturugan. Tanay, rabi una yan.
Ne, kunak no saan kan nga umay, pare. Kasano ajak umay ket adda awit ko apulutan. Duwan sa jay tinilaw mo ang manok, Nagulukmag pa ya. Bilibak at talaga kan ka, pare Baldo. Parchen nyo na. Ay katuna, parchen min. Sino nga iti akin manok kadagita? Natatang kinanang ko. No sandak nga ikan iti kwarta paggatang ko iti arak. Ibusag ka nag iti taraken da. Nay, apay ngay, lakay. Kasla kurang mat dagita manok. Bilbilangak nga road. Kasla kurang iti dua. Awan jay upa analukmag. Kanangisit ti saka na. Kanjay may sa akawitan. Awan. Pudno jay imbaga ni digna. Adda nang tilew idirabi ay. Ay unay matan. Datapay matitinakawan da. Ay asino ngay nga tatinang takaw kadagiti manok ta. Ay awan konsinsyada. Nagmadikat nga ugalin dayta. Tatang, nanang, ni Manong Baldo, nakaturong iji-igid ti kalsada. Anya, ay intayo kitaan. Ay, ang mga numadalisan. Ay, hintayo na. Pagtitinulungan tayon nga yawid. Sampay mapanak ko man nagtrabaho. Awan mat sa bali amaayaban tayo amang yawid. Apay nga minakasta ti arami day tatao. Agbartak iti kasta unay. Paturayon na saan ang makaawid, gapo iti kinabartak na. Hindi na ko mong bibiyangan. Aday wanda! Hindi mo iwalin ni nanang mo Taban-banyusan na ka. Tapno mausawan ka. Ay, nagkuna nga banyusan da. Ay, apay, hindi mo amaw. Nakaturog ka iji-igid te kalsada. Gapo iti nakaro abartak maw. Adapay man ako, tatang. Adapay. Tapay. Inak mo na mang tiliw iti pulutanan may. Anya. Sika, tinang tiliw ka dagiti mapokpokaw amanok may kaninanang maw. Di da gayam ikan iti kwartak. Ay, mo lakay. Isugayam tinangala ka dagiti manok ta. Unay kamatan baraw ka. Amaw, mapadpadaklan mi dagijay kaninanang mo. Taimbagla si daan tayo. Tawan nga rod ti maigatang iti karne. Hingkakid din tinilew nga impapulutan ka dagiti barkadam. Tarakan kayo manin. Happy problema dahil. Ay, Baldaw. Di mon sapay sarsarungkaran ti pamilyam. Kasanon ti panagbiag dagiti agiinam. Ken, dito ikamatla balayag. At damat balayo iti pamilyam Kaya ti jay. Ta puro da problema. Imbag dito ita mangan lati aramidak. Awan problema. Ay, manditi kasta, Baldo. Sikat ti ama iti pagtaangan. Rumbang asikat ti agtrabaho para iti pamilyam. Adula amin ita ngay pagbagayaw. Ay, Kasan daw dagiti anak yaw. Dadakil dan. Baka mo dan iti biyagda. Ay, sakit talaga iti ulaw dayjay Baldo. Ay, wen nga road lakay. Masya anak iti pamilya na abinaybayan na. San na bale, mapan kuntuman ida bisitain. Tamang terdak iti basit at tulong kadakwada. Ay, konsumisyon na talaga ni Baldaw. Ay, ni matdig na day ta simang pait. Naala na nga tanjay pensyon ta. Ay na, nagatidog ti pila iti pagalaan iti pensyon nyo, tatang, nanang. Kahit naalam mo't laang. Ato iti pensyon nyo, tatang. Dahito mo ti kwartam, nanang. Ay, adan igatang ta iti agas ken gatas ta, lakay. Daytoy mat naalak a pensyon ko. Mapan ko itid atulong iti pamilya ni Baldo. Da kayo pa iti mangtad iti tulong. Imbes aday di apadre di pamilya ti mapan agtrabaho para kadakwada. Amom lang nga ruden, ti kinay responsable na. Napanan na nga tamanan ngay.
Ay, huwag gayam, nanang, tatang. Bantayan nyo, dagiti taraken nyo ang manok. Tamang ano, ibusunan nga ipapulutan ka dagiti babarkada na. Nasukatan matla ang dagiti manok nga impapulutan ni Baldo kadagiti barkada na lakay. Nagbiit adi makkel dagiti piyak. Ay, ikantan iti kandado na iti kulungan da. Tapno saan manen at iliwan ni Baldaw. Day tamat nga rod ti pampanunutak. Narigatan no ibusen na nga ipapulutan kadagiti barkada na. Ay. Bakit? Nimot Baldo jay rimwar di tabalay. Agap apurapi manaw. Ay, anyaman nga tantinapan na inlibas ngayon nala. Bakit? Tay pensyon ta. Ay, wow, sapa imparabaw ko laang iti cabinet. Agiinom tayo manan ano kasta, pare Baldo. Manaw butilya to'y ara ka ginatang ko naman. Nangalaam nga iti kwartam nga inggatang mo, pare. Di yun problemahan tayo ta. Basta agiinom tayo ka di. Uy, nasiglat ka talaga, pare Baldo. Nasiglat ka nga agbirok iti kwarta a pag-inom tayo. Bilib kamin kan ka, pare Baldo. Sika talaga, ti kanayo na bida. Sakit ti ulo ka. Dan sa pa na bating arak di ti pagik. Ne, sa dinon ti pagnan nga gawin din. Para daan sa amat da ito en ka. Nagano ti estudyante nga uray ti lugan. Ay sus, dayaw awanak san. Hala, naggangot na itatao, nagbangsit. Nabangsita ka na. Umadayong ka man dito isikala kay. Ne, sika ni Mika ka anak ko. Apaya kasta ti panagsasaom ka niya. Katsak ni tatang mo. Awan ti tatang ko nga irresponsable. Mamarta, kandi na amo asuportaran ti pamilya na. Anya? Tatang mo dayta, Mika? Binaybayan na kami dayta atao. Tamas pinili na dagiti barkada na. Kasta ti ama. Jak bigbigan nga ama dayta. Anak ko, di na kumamot pagsasawan iti kasta. Di ka umasidag kanya. Kagurgura da ka. Amin kami nga agkakabsat. Binaybayan na kami. Iso akagurgura da ka. Aglugan tayo, Mika. Mala daw tayo sa school. Anak ko. Una yan. Anyan da ito yan naaramid ko iti pamilya. Tay kunada nga rodain Baldaw. Saan mo nga ikan iti sakit tinakam dagiti naganak mo? Tapno saan tumat nga iparik na dagiti agbalin nga anak mo? Dagiti impalakam mo arigat kadagiti naganak mo. Balasang gaya man, jay inauna nga anak mi ka ni Bakay, tatang. Ay, gaputa day talag barbartag ti aramidam. Di mon amo, adadakilan dagiti anak mo. Nagsakit, tatang. Nagsakit ang pagsasawan na ka ti anak mo. Iti, nagsasakit na balikas. Ay, kasta kami mat kaninanang mo. Kasta mat ti marikrik nami. Tunggal pagsasawan na kami. Pakawanan da kumatatang. Tunggal takawom dagiti tarakan mi amanaok. Nasakit tinakam ko. Nagadugayam ti basol ko, tatang. Isublim dyan inalam a pinsyon may kaninanang mo. Uwan, tatang. Agbiro kak iti trabaho. Kat bayadak dagiti nalala kada kayo. Agtrabaho ak. Tapno makasubliak iti pamilyak. Ti padre di pamilya, di na kumabaybayan ti pamilya na. Agbalin ko responsable nga ama, tapno ipagpanakkel to dagiti anak na. Papagayam, di tan tinagibusan ti maisapay apakasaritaan, ana itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo,
Ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.